Karai Kasang a mungga hpe chye nga ninglen, anhte ni Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai hku na sha hkawm sa taw ai nga jang, anhte gaw du sat lai lai taw ai maren sha re ai. Karai Kasang a mungga hta matut na ngai hte rau sha ngut kre ga, n-gun chyam la na matu yawng hpe ga saw lajin dat ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni yawng hkra hte ntsa hta tutnawng e hpring tsup nga u ga. Dai hpang ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun chyawm la na matu, du sat lai n lang ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Ga baw hpe madat dat yang, grai sai ai zawn gaw nga na re. Rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, Karai Kasang a mungga hpe anhte n hkan nang n hkan sa ai nga yang gaw, anhte gaw ndai hta grau sawng ai ni. 2 Petru laika daw kaba 2 kaji 21 hte 22 hpe hti na, kaning rai nme law, dai dinghpring ai lam hpe chye chyang lu nhtawm e, shanhte hpe ap da mu ai, chyoi pra nga ai, hkang da ai ga hpe tawt lai kau ai hte, dai lam hpe n chye nga yang mahtang gaw, shanhte a matu grau nna mai nga ai. Gwi gaw tinang a nhpat hpe nhtang sha ai, wa hkum mung kashin ai hpang hkum pup hta bai galwi nga ai. Dai gaw Karai Kasang a mungga hta tsun da ai lam gaw, dai Karai Kasang a mungga ngu ai dinghpring ai lam hpe anhte chye lu nna, anhte na la lu ai, chye lu ai, anhte hkam la lu nna, dai Karai Kasang a mungga hta anhte n hkawm sa na rai yang gaw, dai hpe n chye ai gaw grau hkrak ai. Yang gaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga hpe anhte chye da sai. Karai Kasang gaw gara hku ra ai ngu ai hpe mung anhte chye. Dai ni Hkristan ni n chye na shut ai n re, dai ni anhte shut taw, chye ninglen shut ai. Dai majaw anhte kyu hpyi yang gaw kaning bai nga, chye ninglen shut ai, n chye ninglen shut ai, masu ai she, anhte gaw chye nga ninglen shut ai she grau law ai. Dai majaw gaw Karai Kasang a mungga hta, dai ni Hkristan ni na asak hkrun lam hta, Karai Kasang n ra ai gaw hpa baw re ai ngu hpe anhte chye. Num kaji tawn ai, Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw n lawm ai. N hkru n kaja ai magam bungli galaw ai, Karai Kasang ra sharawng ai magam bungli gaw n lawm ai. Rai timung, dai ni anhte galaw taw nga ai. Grai law kaw na achyi mi naw tsun ai i, rai timung, dai ni anhte galaw taw nga ai. Anhte n chye na shut ai n re ndai ni, chye nga ninglen anhte galaw ai. Karai Kasang a mungga hpe anhte chye nga ninglen nan anhte galaw taw nga ai, Karai Kasang a man hta matsan shabat re ai magam bungli ni anhte galaw nga ai. Dai gaw tsawra ai nu wa hpunau ni, dai gaw dai ni ndai mungga hta yu shaloi gaw, ndai mungga hpe dinghpring ai lam ngu hpe anhte chye da sai, chye lu nhtawm e, dai Karai Kasang anhte hpe matsun da ai, chyoi pra ai tara ngu ai, dai mungga hpe anhte n hkan nang, n hkan sa rai yang gaw, anhte gaw hpa baw de sha bung a ta nga yang, gwi hte awa hte sha bung ai, du sat hte sha bung ai re. Dai majaw dai ni anhte Hkristan ni mungga hta n hkawm sa ai nga yang, Karai Kasang a mungga hta anhte n hkan ai, n madat n mara ai nga yang, anhte n na ra ting kaning n di, du sat lai lai taw sha rai nga ai. Ngai kaw na hkawt anhte yawng hkra hte, dai ni mungga hta gram la na matu re. Dai gaw anhte na asak hkrun lam hta, htaw mu lu ai, n hkru n kaja ai magam bungli galaw yang sha mung n rai nga, dai ni anhte a asak hkrun lam hta, Karai Kasang a man hta anhte n san n seng ai lam ni, awu asin re, agang chyalang re ai lam ni, mungga hta n htan shai ai lam yawng mahkra gaw, Karai Kasang a man hta anhte tara tawt lai nga ai. Ndai tara tawt lai ai masha gaw hpa de sha bung a ta? Du sat de sha bung ai. Dai gaw Karai Kasang a mungga hta anhte hpe tsun da ai. Kadai mung da, madu lahkawng na mayam gaw n yam lu na re. Langai mi hpe tsawra yang, langai mi hpe n dawng n yawt rai na re. Chyang gaw dai ni anhte gara hpe tsawra nga ai. Madu na mungga hta tsun ai gaw, dinghta ga hte rau, dinghta ga gaw nga ai arung arai hpe hkum tsaw hkum ra myit. Dai dinghta ga hpe tsawra ai wa gaw, Karai Kasang hte rau n seng ai. Teng dai ni anhte gara hpe grau madung da ai. Karai Kasang a mungga hte n htan shai ai lam hta anhte grau na asak rung ai. Teng gaw anhte gaw hpa hte sha bung a ta? Mungga hta yu shaloi gaw, gwi gaw tinang a nhpat hpe nhtang sha ai, gwi gaw tinang madawn da ai pa hpe bai hta sha ai. Madawn aprawk da nna bai hta sha rai nga gwi gaw. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam mung, Karai Kasang n ra ai gaw hpa baw re ngu hpe anhte mungga a marang hta anhte chye lu sai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai lam hpe sha anhte galaw ai nga yang, anhte madawn tawn da ai pa hpe bai hta sha gwi hte sha anhte bung nga ai. Dai majaw, n hkru n kaja ai magam bungli, Karai Kasang hte nhtan shai ai magam bungli hpe anhte chye nga ninglen galaw shut taw lam ni gaw, anhte madawn da ai pa hpe anhte bai hta sha rau sha maren sha re. Num kachyi tawn yang, kaja ai ngu gaw kadai jahpan n bang ai rai nga. Hkrak ai kaja lam n re, rai timung, anhte a baw rai galaw taw nga ai. Dai ni Jinghpaw Lauban ni mung dai hte maren, nhpraw lu ai yang num kachyi sha tawn ai, kadai mung n nga, law malawng. N lu ni mung n lu ai ni hku tawn nga ma ai, shut nga ma ai, n chye na galaw nga, n nga ai. Karai Kasang hpe n chye ai tara maigan ni hpe n ngu mayu, dai ni anhte Karai Kasang hpe chye ai ngu anhte ni na asak hkrun lam hpe dai ni myit yu ga. Dai majaw, mungga hta tsun ai gaw, dai tara hpe n hkan na n tawn gaw, n chye yang gaw grau mai na re. Rai timung, dai ni anhte gaw chye ai, n hkan ai, dai tara hpe tawt lai ai. Dai re ai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang a man hta chyeju n byin nga ai, chyeju n hpring ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta e, shaman chyeju hta na dingnye gaw grau law ai. Shaman chyeju hta na dagam dala anhte gaw grau law wa ai. Hpa majaw, anhte n hkan nang n hkan sa ai majaw re, hpa hpe ta, Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw hpa baw re ngu hpe chye nga ninglen anhte n galaw ai majaw re. Dai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni mungga hta tsun ai, gwi gaw tinang a nbat hpe bai nhtang sha ai. Wa mung da kashin ya ai rai timung da, hkumpup kaw bai galwi lui re ai. Dai ni anhte gaw hkumpup kaw bai galwi ai hte bung ai. Dai mungkan lam kaw sha anhte bai galwi taw nga, dai mungkan lam kaw sha anhte bai chyik chyai taw nga, dai ni anhte na asak hkrun lam ni, ndai kaw na anhte n lu lawt ai. N lu lawt ai. Dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam ni hpe ndai hku sha n nga taw saga. Dai ni anhte ni grau na lawt wa ra sai. Anhte hkumhkrang, dai ni ndai mungkan a gyit hkang ai kaw na lawt wa ra sai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe Karai Kasang a mungga hte shading sharai wa saga. Dai ni anhte a n hkru n kaja ai myit masin ni hpe anhte ni kabai kau saga, matsat kau ga. Karai Kasang ra sharawng ai lam gaw hpa baw ta ngu hpe anhte grau nna chye na let, myit shang sha let, ndai lam hta anhte asak hkrung hkawm sa ga. Dai ni anhte shagrit shanem na, shada tsawra na, myit galu kaba na, sadi dung na, ndai lam ni Karai Kasang sharawng ai lam rai nga. Tinang myit hpe hkang lu na, ndai lam ni Karai Kasang anhte a ntsa hta sharawng ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw da sai, chyoi pra nga ai, hkang da ai ga hpe, dai chyoi pra ai Karai Kasang a ga, mungga hpe, dai ni anhte hpe hkang da ai ndai ga ni hpe anhte na la nna, dai hpe tatut anhte hkan nang hkan sa, asak hkrung ai ni anhte rai ga. Dai majaw, nang gara hpe tsawra ai, madu langai hpe sha nang tsawra lu na re. Lahkawng yan a mayam gaw anhte kadai mung n lu galaw ai, langai hpe tsawra yang langai hpe n dawng n yawt rai ra na. Dai majaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga hte nhtan shai ai hku na anhte hkawm sa yang, Karai Kasang hpe n dawng n yawt di rau sha maren rai nga. Dai majaw, kamsham ai kashu kasha ni, Karai Kasang hpe chye ai kashu kasha ni, hkye hkrang la lu sai nga kashu kasha na asak hkrun lam hta, Karai Kasang hpe n dawng n yawt di yang, dai mungga hpe anhte n gawn n sawn di yang, dai mungga hpe anhte tawt lai ai rai yang, anhte na asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man hta matsat shabat re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam gaw, nang kaja wa dai mungga hpe hkan nang hkan sa ai nga yang, Karai Kasang a man hta arawng lu ai zawn, myi man pa ai zawn, Karai Kasang a mungga hpe n hkan nang n hkan sa ai, tara tawt lai ai nga yang, dai ni anhte gaw du sat de sha bung ai. Chyum laika gaw yu shaloi, Karai Kasang gaw shi hte rau hkawm sa ai, shi hte rau asak hkrung ai, shi hta manoi nga ai ni hpe Karai Kasang gaw n shagrau na n tawn da, n shagrau na n tawn da shanhte hpe, masha yawng a man hta shanhte hpe galu kaba ai shangun ai, shagrau sha-a ai Karai Kasang re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam mung, kaja wa dai Madu hta manoi nga ai, shi a tengman ai lam hta, shi a dinghpring ai lam hta anhte hkawm sa nga ai nga yang, Karai Kasang mung anhte hpe shagrau na re. Karai Kasang anhte hpe ndai hta grau na anhte hpe satsaw ya na re. Karai Kasang anhte hpe ndai hta grau na shaman ya na re. Anhte byin mayu ai lam yawng mahkra Karai Kasang shabyin ya lu na re. Karai Kasang shabyin ya lu ai wa re. Karai Kasang shabyin ya na re, ngu na mungga de n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra, galoi mung sadi ga, tinang hkum tinang mung galoi mung myit ga, ngai du sat lai n lai ga, anhte du sat lai n lai ga, ngai du sat lai lai wa rai taw nga kun, galoi mung myit yu ga. Anhte dai hku nga taw yang, anhte sharai la saga. Anhte nhpang hkrat shi ai. Anhte sharai la ga, myit malai majing hte bai kayin wa ga, Karai Kasang hpang de tengman ai dinghpring ai lam hta anhte tsap nna, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai asak hkrun lam hta hkawm sa let, Karai a man shinggyim masha man hta arawng lu myi man bai Karai Kasang a shagrau tsaw ai chyeju hpe hkam la lu ai ni, anhte rai ga, ngu na, Karai Kasang a mungga hte e tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw let shadum jahprang dat mayu ai. Mungga hkam la sai, yawng mahkra hte a ntsa hta, dai Karai Kasang kaw na mai kaja ai chyeju hpe hkam la lu ai zawn, anhte langai hpra mung dai dinghpring ai lam hta, tara tawt lai ai ni n tai ai sha, tara hkan nang hkan sa let, asak hkrung ai ni anhte rai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw, yawng a ntsa Karai Kasang matut na shaman nga u ga.